Twg Lub, kuv yuav muab kuv li nyaj hu thi thaum rau koj saib na. Koj twv tau npaum twg lawm? Ces taum mus rau ntawm no, teeb, ces koj taum mus rau ntawm kab no na, teeb, ces koj taum mus rau qhov no. Wow! Ok, ces yog koj yuav thau koj cov nyaj lug siv no ces koj taum rau ntawm qhov withdraw no na. Ok, teeb, ces tam sim no kuv muaj 2582. Ces yog koj xav rhu npaum twg ces koj tso rau no, koj rhu tag nrho los tau, ho koj rhu me ais xwb los tau no. Tab sis muaj fee hab. Ces kuv taum rau no ces kuv rhu, koj xav kuv rhu pes tsawg? 1500? 1600, 1700 ntawd na. 1700. Rhu 1700 yom? Ib xya. Ok, 1700 na. Ces puab txav fee hab, koj saib qhov fee yog no na. Fee yog 5 xees na. Ces rhu 1700 tab sis mas kuv tsuas tau 1699.95 xwb. Ces yog koj has tas koj au npaum no no ces tsis tau 1700 ces kuv tso li 5 xees ntxiv. 05. Ok, ces mam li taum rau qhov ntawm no. Ces confirm no puas yog? Yeah, tau lauj. Rhu nyaj tag ces taum rau qhov back rov qab mus rau tod. Ne, ces tshuav 800 xwb ne. Na, ces cov nyaj ntawm no lug qhov twg lug no ces cov nyaj ntawm no yog lug ntawm kev muag khoom. Kuv muag khoom dlaab tsi kuv ho tau no ces no ne, TikTok affiliate, tag nrho cov no, cov video no yog cov video muag khoom nkaus xwb. Koj saib dlaim no, ces yog dlaim kuv muag lub microphone. Lub microphone. Dlaim no no ces lub microphone hab. Dlaim no ces lub plev ntsej muag. Dlaim no yog dab tsi? Lub tshuaj tso plaub hau. No los tshuaj tso plaub hau hab, tshuaj zawv plaub hau lub no. Muag cov khoom no xwb, leej twg piv txwv leej twg lug pum qhov video no, puab taum mus rau, puab xav yuav puab taum mus rau ntawm lub pob tawb dlaj dlaj ntawm ib sab no na. Twb taum rau qhov no xwb ces puab mus yuav ces kuv tau qhov nyaj no na, ces qhov nyaj yog qhov no no. Ces cov khoom no kuv twb tsis laib yuav hab, cov khoom no kuv thov free xwb. Kuv thov free lug ces kuv siv hab kuv muab advertise rau tuab neeg saib tag ces kuv kuj, tuab neeg yuav ces kuv kuj tau nyaj hab no xwb mog. Ok, ces yog tas leej twg xav kawm thov khoom free huv TikTok lossis yog xav muag khoom huv TikTok li no no ces hu rau kuv tau na, kuv mam li qha rau koj.